Belê weko diyar niha çavkê kamera Badînan sa di nava devera Başîkê de ye. Bi taybet jî li taxê bêjne taxê Heyr Rebî. Weko diyar e jî bitir ji du salan ku terorîstên DAIŞ di nava vê bajarê de hatnûçon kiriye û gelek zerer û ziyan jî gihandîne vê deverê ye. Weko diyar jî ev li vê taxê ku dibêjne taxê Heyr Rebî ku gelek zerer û ziyanê mezin gihandîne milk û malên xelkê ye. Bo bitir pê zanîne ku bizanîn ke ev taxe çawa ye û çend zerer û ziyan vê keftîne niha jî em biçînin di nav Belê ez bijîn Kak Zekî berpirsê komîta Başîkê ku ew bitir pê zanîne li ser vî taxî bide te me. Kak Zekî إذا تحكينا على هاي ناحية حي الربيع. حي الربيع قبل ما احكي على حي الربيع اولا بردا وسلاما على مدينتي الجميله بردا وسلاما على مدينة العطاء مدينة الزيتون مدينة السلام مدينة التآخي والتعايش السلمي مدينة القباب والمزارات الدينية مدينة العلم والمعرفة ومنبع الثقافة المدينة المنكوبة بعشيقة وبعزاني. اليوم نحن في حي الربيع. طبعا حي الربيع كما تشاهدون أمام الكاميرا أغلب الحي هو مدمر، غالبية المحلات مدمرة ومنهوبة. الكل هنا يعني هاي المنطقة منطقة منكوبة بالكامل. حي الربيع احنا بداية بعشيقة، هذا المناطق كما تشاهدون البيوت كلها متضررة، اكو ضرر كلي وضرر جزئي. فقط في هذا الحي حي الربيع نقدر نتكلم على نسبة الدمار تقريبا 30% من حي الربيع فقط كله مدمر. من هاي الحي حي الربيع وحده 30%. ايه 30 بالبيت او اكثر. اكو اجزاء يعني مدمره بالكامل، اكو اجزاء مدمره جزئيه، وباقي المحلات والمنازل او الدور السكنيه كلها محروقه بالكامل يعني. وراح ندخل بعدين على المنازل اللي موجوده بها الحرق او السلبيات اللي ولدوا هذا الحريق ان شاء الله، يعني مثل ما يقولون يكون صور حي ونماذج حيه على حجم الدمار اللي موجود بالمنطقه. هسه احنا بحي الربيع بدايه بعشيقه نقول بين بي اكو ضرر هوايه من بيوت المحلات المواطنين. هذا الضرر شلون نشوفه وسنتين واربعه اشهر يعني دخول داعش هنا. طلباتكم انتم مثل كاهل بعشيقه كحزب شنو؟ والله بالنسبه للدمار يعني مثل ما تشوفونه دمار هائل، و يعني حتى البيوت اللي ما مهدمه خلينا نقول محروقه ومنهوبه. واما بالنسبه لطلباتنا فسنتين ونص احنا من الغربه، نتمنى انه تكون عمليات سريعه لتنظيف المنطقه واعاده الحياه الى المنطقه حتى ترجع العوائل لها، ومن هاي المعاناه اللي نعيشها خارج المنطقه منذ تقريبا سنتين ونص. اكو كتيبه هندسيه جهود هندسيه موجوده هنا داخل بعشيقه؟ والله بدايه كان اكو موجودين، ويعني هي ثالث مره اجي. بالمرتين الاولى شفت موجوده كان سيارات تمشط المنطقه، بس حاليا ما ادري لا بعدها موجوده او رايحين ما ادري يعني. بالنسبه للجهد الهندسي، الجهد الهندسي بصراحه بطيء جدا. الجهد الهندسي حسب ما احنا موجودين ببعشيقه وبعزاني صار لنا اكثر من اسبوع، بدنا نفطر ومسوين مفارز لحماية الممتلكات أو ما تبقى من الممتلكات إن شاء الله، رغم إن شاء الله ماكو تجاوزات من أي قوة، لكن الجهد الهندسي جهد بطيء جدا. حسب ما شفنا الكاسحات الألغام هي بس مخصصة للطرق، يعني غير موجود بها لا أجهزة سونار ولا هم يحزنون. نحتاج منظمات دولية، نحتاج مفاتحات لأكثر من جهة، نحتاج مفاتحات بغداد، الإقليم، المنظمات الدولية حتى يكون أسرع التنظيف، لأن أغلب البيوت حاليا مفخخة وأكو منازل بها عبوات ناسفة لحد الآن موجودة، وأكو أنفاق لحد الآن ما مطهرة. هذا كله جهد هندسي بالدرجة الأولى. بله بینەرێ ژە وەکوە دیار کو داینە دیارکردن کو کارێ بێژین ئەندازیاری هەندەسێ کو لەز بڕێوە ناچتن، بەرکو داخواز دەکەن کو زووترین دەم ئەف کارە بلەز بێتەکردن و ژمارەکە مەزن ژی مالان هاتیە بۆم بەڕێژکردن کو زووترین دەم بێنە پاقشکردن داکو خەڵکێ مە ئەوێک و ئەو دەنە دیارکردن کو بترژ 2 ساڵ و 4 هەیوادا ئاوارە دەناوە کاڤلادا دەناوە خیبەتاندا جارەکە دی ژیان لەوێ دەڤەرێ ژ ناحیە باشکێ بێتە دیارکردن. بەلێ بینەرێژە گەلمەدا بندا کو ئەم بەتر پێزاینە لەسەر ئەوێ کارەساتە کو بسەرێ خەڵکێ ناحیە باشکیدا هاتووی بتایبەژی ئەو زەرەر و زیانن مەزنێ دگەهاندینە خەڵکێ دەڤەرێ ش ئالیێ خراپکردنا مالێن وان ملک و مالێن وان بستانێت وان هەموو گەلێک تشت کو زەرەر و زیانێت گەهاندینە وێ خەڵکێ دگەلمەدا بن بۆ بتر پێزاینە. Belê bînerê ji wekû diyar ve hêşta me di nava taxê Heyî Rebî de ne li nahiya Başîkê ku bitir zerer û ziyana nîşawe bideyîn ku çend zerer û ziyan xelkê vê deverê keftiye. Di vê geryanê de jî em dê bitir para bitir tekîdê li ser wê zerer û ziyanên xelkê keftîn dengê diyarkirin bo xelkê. Ji ber ku da xelkê me jî xelkê nahiya Başîkê jî daxwaz diket ku ev zerer û ziyan ne bêne diyarkirin bo xelkekî belku harîkariyên bêjin rêkxiraw jî yan jî hikûmeta herêmê yan jî hikûmeta Iraqê ku bitir harîkariya van xelkê biketin ji bo avadankirina mal milk û malên wan zivirandina jiyanê bo vê deverê. Ev weko diyar jî gelek zerer û ziyanê dikan xelkê keftî malên xelkê keftîne. Jîn gelek gelek zerer puan keftîne. Çavê kamera badiyan sa jî dê berdewam bidin bo diyarkirina van zerer û ziyana bo xelkê me. مزارات هسه اول ما اكو مزارع على قدر الانقاذ اصورها كملي بعدين. من انت؟ هذا وراك هذا لا حاليا. Bila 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 xerab bila. والله جوا طارت معنا فيكم دير يمكن ما؟ هذا دور ناقل عقيل ولا صورة. ما يشتغل كثير. لا والله هو قال لي، قال الله عين بقى يصور لي. ناقل عقيل ثواني. ما بله وکودار اوجی او مال نزیکی چای باشی که نکو پشتوان مالا جی چای باشی که کو گلک ضرر و زیان جی گاندینه بان مالا جی وکودار جی او مال نهاتینه خراب کردن جی یان کشناف برن جی تاتینه شوتاندن کو گلک جوان تاتینه شوتاندن لی گلک جوان جی هاتانا لپیوان زاینا کو بمبر رشکی ناف مال نه گلک او جی لویا بجین اندازیاران کو بین اوان مالان پاقش بکن و جارەکە دیجی خەڵکێ بێ مالا بزبرتە ئەبە ژی دیارە و هاوی بژنێ سیارەکە ناوێ هاوی ترۆمبیلەکە بژنێ هاوی ژی دیارە بژیە خەڵکێ دەڤەرەیە و خەڵکێ باشیکەیە و دەما ڕەوین مایە دەستێواندا لێ ئەبەژ وەکو مدە دیارکردن و ئەو مالێ نەهاتینە پەقاندن ئەوێت نەهاتینە ژناف برنێت هاتینە شەوتاندن و ئاگر پێکەفتی لێداینە یانژی ئالیێ فڕۆکان بە هاتیە پەقاندن ئەف وارنە. بله وەکۆ دیار gelek zerar û ziyanên mezin digihandine vê deverê. Em ser vê bijîn ser vê taxî jî biaxivîn ka ev taxe çi ye. إذا تحكينا على هاي الفرع. طبعا هذا الحي هو حي بداية حي الجبل داخل بعشيقة. نظر على حجم الدمار الكامل هذا الحي. طبعا هذا الحي أبيد عن بكرة أبيه، حي كامل وهو مثال حي لحجم الدمار اللي اصاب بعشيقه ابو عزاني، حتى نقدر مثل ما يقولون نقدر نشوف الكاميرا على حجم الاضرار الموجوده. الاضرار اللي صارت من قبل داعش صارت له بالهجوم اللي صار عليه. هذا الحي حي الجبل هو قريب صراحه على جبل بعشيقه او منطقه اللوفات اللي كانت مركز عليها القوات التركيه. الفرق بين المفخخ والتفجير عن طريق المبين، يعني المفخخ البيت يسقط من قاعه يعني ما يتناثر، اما عن طريق الصاروخ البيت والجيران ماله كله يتفجر كامل، يعني مبين يعني ضرب الصاروخ له. هذا بعمليه تحرير صارت، هذا الدمار الازيد بعمليه تحرير صارت. حتى نقدر نشوف بعض التركيه يعني القوات التركيه صار طبعا القوات التركيه صارت 8 اشهر قصف مستمر كان، ياما احنا ناشدنا الجهات حتى يقللون القصف، بس للاسف ما كان اي تجاوب ويانا. القوات التركية كان عندها سبب رئيسي بالدمار بعشيقة وبعزاني، لأن قبل 8 شهور قصف بالمدفعية والدبابات، هذا كله تأثير مباشر على المنازل والدور السكنية داخل الضيعة بعشيقة وبعزاني. احكي لنا على هالمحل، احكي لنا. هذا الحي حي كامل، طبعا حي معمور كان بداية بعشيقة. هسه شوف حجم الأضرار الكامل، يعني شوف اكو بيوت انتهت كامل حجم الدمار. هسه إذا نشوف نطلع شوية لخليف فوق. هسه هالبيوت بيعبد ناس فشي؟ ما مطهره لحد الان، هاي البيوت مطهره بالكامل، لان نشوف ماكو هندسه. شوف هاي الانقاض كلها موجوده، لو كان اكو هندسه كانت اول شيء تشيل الانقاض وتفحص البيوت بشكل كامل، مثل ما قلت لك مسبقا انه الكاسحات الالغام هي كاسحات مجرد يعني لتنظيف الطرق الرئيسيه، مو كاسحات بها اجهزه سونار او غيره حتى يقدر يكشف داخل البيت. كل بيت معرض للتفخيخ، كل بيت بيه ابوات، كل بيت يعني خطر حتى على وجودنا خطر، بس رغم هذا حتى نوثق حجم الدمار الهائل الموجود. يعني غالبيه هذا حتى المو مدمر كله نهبت اثاثه وتم حرقه متعمد، وحتى راح نشوف نموذج على هذا البيت محروق حتى نشوف حجم الاضرار ايش قد يسبب الحريق داخل هذا البيت. بله وكو دار وكو بجين كاكزكيش دا ديار كرن كو اف مالنا هطانا نهات نباقش كرنشتي انت يوم ترسيك جي هي سر خوان خلق كو اثر دانا فان جهات كان بيكو بيتا باقش كرن جي الي هندسه با انكو الي اندازياره با. Lewra kak Zekî jî daxwaz kir ku hindek kes neçine di nava malên xwe de ji ber ku TNT di nav de bombe reşkirîne heta tîmên endezyarên yên evan cihan paqij nekin bila kes seredana van cihan neketin. Wek ku diyar ji ewî da diyarkirin jî gotî ku hendese nehatiye vî aliye ji ber ku heta no ev gilêş û ev xirabûna van wara jî li ser kolana Fer'a de diyar e. Belê ku diyar e jî mala evî kesê ku niha li ber mala xwe sekiniye û wek bo carekê jî mala xwe dibînitin piştî bitir du sala jî bitir ji du sal û çar heyva ku awara niha bo carekê mala xwe dibînitin lê dema mala xwe dîtî jî bi rondikên ên giran ku Çava hatin û piştî dîtî ku mala wî bi temamî hatiye xirabkirin û hiloşandin û dîsan jî hatiye şewitandin. Belê here diyar e jî ku eve jî êk ji wan malên ku hatiye şewitandin û dîsan jî gelek aliye ve hatiye xirabkirin jî ji aliyê Çî ji aliyê firokan ve çî ji aliyê terorîstên DAIŞ ve ku ev mal ne hemû ji nav birîne mala neşiyayîn an ku nekarî jî xirab bikin diyara weko diyar agirê berdayînê an ku zerar û ziyanên mezin jî gihandine xelkekê ye. Dîsan jî hebûna çendîn weko diyar jî dîwar ji navê malê de bi xwe jî dîwar di nava malê xwe de jî xirab kirîne ku Bo alêdiyê malekadî jî ve biçitin da ku carekê heke ew bi metirsî kevte ser jiyana wan DAIŞ ku di nava malê de jî bi revin biçine maleka dî de. Weko diyar jî di nava malê xwe de jî hindek cîh çêkirîne yê taybet bo revîna xwe. كله ممرات Belê bînerê ja diyar e jî ev jî ewa barokeke ya wan e ku dema diviyan birevin ku cilê jinka berxwe dikirin yan jî ev e ji bo ku kes wan nenasitin ka kî ne çêbit xelkê nasê van deverê nêzîkî başikê ji bin hatibine di nava başikê de û zerer û ziyan bi xelkê vê deverê xandibin. Ev jî barokeke şêdwan e diyar e ku diviyan serê xwe kin dema pêşmerge yan yek ji wan bite vê derkê cilê bi jinka berxwe kin û birevin. Belku gelek cara jî hate diyarkirin ku ew kesên hatine girtin yên terorîstên DAIŞ bi cilê jinka bûn. Ev barok ne bi serê xwe dikirin û digeriyan di nava xelkê de yan jî di nava wan awara de ew dizivirîn. Belê diyar e meqas ev jî ev jî yeke jî yanî diyar e di vê malê de gelek hebûne terorîstên DAIŞ. Ev jî barokê wan in ku jinka serê xwe dikirin dema metirsek ser wan heba ku ev serê xwe kirbane û cilê jinka ber xwe kirbane û revîbane. Ev bû zelamîniya terorîstên DAIŞ ku bi cilê jinka dihatin û direvîn. Belê. Wek diyar jî ev jî yek ji wan male ye ku diyar e moldekî mezin e tê de û gelek kar terorîstên DAIŞ di vê derkê de kirîne çi bo çêkirina bombayan jî her karekî girêdayî alî serbazî be wan ê DAIŞ ku diyar e di vê malê de ye çêkirîn ji ber ku gelek bêjin moldekî mezin ê jorê mezin ê jor de û gelek aliyê dî diyar in ku karekî karekî yetkereke de kirîn ji bo çêkirina her karekî ku diviyan evê deverê pê xirab bikin yan jî dijatiya pêşmergehî wan bikin. Lê ji ber ku ev male nehatiye paqijkirin ji aliyê endezyara ve em nekarî em biçînin di nava vê malê de. هذا بيت نصير؟ Belê weko diyar e ku terorîstên DAIŞ ne bes dijatiya mirovan dikir an ku dijatiya xelkê wekû bêjin mirov dijatiya wan dikir belku dijatiya bêjin rez û baxê wan jî dihate kirin yê xelkê vê deverê. Weko diyar jî ev e êk ji wan rez û baxên ku xelkê nehiya Başîkê ne ku diyar e jî ew jî bi temamî hatîne ji nav birin û ji heşik bûyîne ku giringî van dara nehatiye dane lewma ve du sal û çar heyva jî ev dar nemayîn hosa bê xudan. Ev jî diyar bû ku DAIŞ ne bi tenê dijatiya mirova dikir belku dijatiya dar û bera jî ya kirî vê. Bi tu pêzayîne ser ka çend bax û bistan di vê deverê de heyne. Kak Zekî إذا تحكي لنا عدد البساتين الموجودة داخل بعشيقة ايش قد تقريبي؟ أول شيء طبعا بعشيقة وبعزيان كانت مشهورة بساتين الزيتون هاي الشجرة المباركة منذ آلاف مئات السنين. بالنسبة لعدد الأشجار حدود ال40,000 شجرة كلها أحرقت متعمد بشكل متعمد ومو مرة واحدة لأكثر من مرة حتى أكو قسم من البساتين يعني أبيدت كامل ما بها أي أثر للزيتون. يعني هذا يبين بأنه داعش ما كان عدو للإنسانية فقط بل كل عدو للأشجار والنباتات أكيد. والأشجار. أي شيء كان داعش هو عدو له، أي شيء إيجابي كان داعش عدو له، دمر البنية التحتية كاملة، لا الشجر سلم منه ولا الحجر سلم منه. ده ما تشوفون هاي الخراب المال الزيتون مثل ما قلت لك حدود ال40,000 شجر الزيتون كله دمرت بالكامل، كلها دمرت بالكامل. Belê bînerê ji wekû diyar ku da diyarkirin ku nêzîkî 400,000 darên zeytûna li vê nahiyeyê hebûn. Wekû da diyarkirin jî ku ew darê zeytûna jî hemû ji nav birîne. Nêzîkî wekû da gotî 400,000 darê zeytûna. Ji ber ku nahiya Başîkê Behzanê bernaz bû bi hebûna darên zeytûna, bi hebûna gelek pêşangehan ku gelek pêşangeh di vê deverê de hebûn ku xelkekê mefa jê weldigirtin ji aliyê aborî ve heta bo aliyê bazirganî ve jî gelek caran tişt ji vê nahiya Başîkê digeştine gelek parêzgehê diyê li Iraqê an jî derveyê welatî. Wek ku diyar jî ev ji êk ji wan da bijîn baxça an ku darên zeytûna ye ku temamî hatiye ji nav birin û hatine şewitandin. يا جماعه شكل يمين يسار قفوا هني فلم بعد ما كاكو بيت عم نقيب عمار. Belê diyar e ku ev ji êk ji wan tunêlan e ku terorîstên DAIŞ çêkirî li nava Başîkê de û pê wan zanîn e ku geştiye me ku ev tunêle ku nêzîkî çiyayê Başîkê ye ku diyar lê dikir vê alî ku derdikevit bo nava bajêrî de çitin ku çend kîlometre bêjin nêzîkî 200 metre 250 metre ye dirêj e ku digehîşte di nava bajêrê nava senterê bajêrê Başîkê de. Rastî jî ji ber ku Dîsan jî em ji ber wan bombayan tên tên ku ew kirîn ku nehatiye ev tunêle jî çi bi tata niho tîmên endezyarî neçûbin di nav de ji ber vê kê me nekarîn biçin di nav vê tunêlê de jî ku bizanîn ka. Çend dirêj e an ku çend çî tiştê di navê vê tunelê de hatiye durustkirine. Lê pê wan zanyariya ku geştiye me ku bitir ji 200 metre yan 250 metre ev tunelê dirêj e ku ji şêrke diçitin ku ku modeya diyarkirin ji nava senterê başîk çiyayî ku li çiyayê başîkê çêkiriye heta di nava senterê başîkê re diçitin di nava malan de diçitin ev jî Durust kirine ji bo wê çendê ku dema pêşmerge yan firokên hevpeymaniyan hêrişê li ser wan bikin di nava van tunêla de xwe xilas kin û beriv cihekî dî ve biçin. Ev tunêla ne tunê ye belku çendîn tunêla li vê deverê hatiniye durustkirine ku me em dem ma bitin em ê di nava tunêlekê de herê êk û du bînîn. Tunêla nuha me di nav de bûyîn ku ew tunêle jî aliyekî ji wê tunêlê ku bite sê çar cîhe ku ev şiwan çida di nava senterê nahê de êkî dî jî li pê wan zayîne ku têtin di nava vê malê de derdikevitin ew tunêle ku cihekî dî di nava vê malê de derdikevitin ew jî bo ku dema her hêrişeke ser wan bite kirin berev Vê malê ve biçin yan jî her êrişeke ser vê malê bite kirin ew tê tunê re bêne vî cihê ew tunê re niha me lê dîtî. Belê ku diyar be jî hinek wênên vê malê ne ku di mala ku beriya birevin ew xeraz xwe kelûpelên xwe hemû hêla bûn û Dema DAIŞ keftiye di nava başikê de ku hemû kelûpelên xwe di malê xwe de hêla bûn û diyar e ku ew mala me gotî jî ku ew tunêla behsa tunêlê me kirî ku tunêla tidirkara têtin ev di vê malê de derdikevetin diyar e jî ev male bi temamî hatiye ku tijî ax kirîne ji ber ku diyar e Diviyan li hêrka de şerekî dijwar bikin ji ber ku nêzîkî bêjin hêzên pêşmergên Kurdistanê bû li serê çiyayî ku çend meteraka ji çiyayê Başikê dûr e ev mala. Ev jî yek ji wan mala bû ku diyara gelek DAIŞ'ê di vê derkê de diviya muqawemê biketin yan jî hêrişa biketin ser pêşmergeyî. Diyara jî ev male tijî kiriye ax û ew tênê re jî di vê malê de derdiketin. Belê di berdewamiya me de di seredana vê nahiyekê ku bitir ka bizanî ka zerer û ziyan çî keftîne lê çavê me vê nivîsandinê keft ku diyar e hatiye ji nav birin ji aliyê pêşmergeyê ve jî ku nivîsiya El mewtu lil pêşmerge an ku mirin bo pêşmergeyê ev e ji aliyê terorîstên DAIŞ ve hatiye nivîsandine diyar e jî ewan gelek ji pêşmergehê ditirsiyan û diviyan ku şerê pêşmergehî bikin lê pêşmergehî bersiva wan da û îro ku ev nahiye bêjîn bo demê çend rojeka nehatiye rizgarkirin ji destê terorîstên DAIŞ. خلي صور هنا. Belê weko diyar e di nava gelek dîwarên vê nahiyê de ku anku nahiya Başikê de gelek nivîsandin ji layê terorîstên DAIŞ hatine nivîsandina Dewlet el-Xilafe Baqî Bidillah lê mixabin Dewlet el-Xilafe nema di vê derkê de. Her dîsa jî li herke jî nivîsiye navê Bijîn mezinê terorîstê wan Ebû Bekir el-Bexdadî li herkê de nivîsiye gelek jî dirûşmên cuda ku hatine nivîsandine li ser dîwarên xelkê li nahiya Başîkê lê ew dirûşmine bêjin hêza pêşmergên Kurdistanê ve hatin ji nav birin ku hêza pêşmergên Kurdistanê ev devere rizgar kirin û nehêla ev dirûşmên wan ên ku dibêjin ser van dîwara nivîsîn bigihine serî. Belê her di nava geriyana me de ku li Nahiya Başîkê ku me ev cîhe dît ku jî diyar e ku çekekî wan ê terorîstên DAIŞ e ku şêrke bombe yan jî hawinka çî bi çî terîqê ku bi rêkê ku dihavêtine pêşmergeyê çiya li çiyayê Başîkê. Diyar ev jî bi destî hatine çêkirin û bi rêya kontrolê yan jî wayîrekî ev wayîrî jî diyar e ku teqandina wê jî ji dûr ve ye hate teqandin. Lê mixabin heta niha jî ev di nava erdî de maye û nehatiye derêxistin. Ev diviyayê re jî ku ku hêriş dikirine ser pêşmergehê di nava serê çiyayê Başikê de. Ev yek ji wan hawineka çî çek e ku hatiye durustkirin ji lê DAIŞ ve. Lê bi dehan çekên ho niha di nava vê Başikê de heyne lê mixabin heta niha nehatine hilgirtin. Diyar em bêjin metirsî jî li ser jiyana xelkê de bidin dema bêne nav malên xwe. Belê wekû diyar jî em niha di nava bazarê Başikê de ku bazarê serekê bijîn nehiya Başikê de ku diyar e zerer û ziyanên mezin gihandîne vê bazariyê jî bijîn ev xwaringehe ev bijîn cihê boyaxê ye Cê gelek karên diyê ku yê dirwarê karê diyê bijîn kopî pêsê wan jî di nava vî bajarî de ku her dikanek jî nehêle bi saxî belkû hat yan hatiye şewitandin yan hatiye ji nav birin yan hatiye peqandin jî ji aliyê bomba ve yan jî ji aliyê ka wext dema firokên hevpeymanî hêriş kirine ser Başikê diyar e zerarê ziyanên mezin ji wan jî gihandîne. Lê diyar e ku terorîstên DAIŞ gelek zerer û ziyanên mezin gihandîne vê deverê ye. Na ku hindek kes da didane diyarkirin ku zerarên kêm bi vê deverê keftine. Lê dema xelkek seredana Başikê biketin hingî dizantin ku ka çend zerer û ziyanên mezin gihandîne vê deverê. Da bitir pêzanî li ser vî bazarî jî bikin ku ji li kek Zekî de tehçîn ene hada li sûk sûk Başîqe. طبعا هذا سوق بعشيقة السوق العصري مثل ما نسميه مئات المئات من المحلات التجارية والماركتات كلها دمرت ونهبت ثم أحرقت عشرات المعامل داخل المنطقة اللي كانت تشتهر بها بعشيقة وبعزاني نفس الحالة ونفس الضرر صار بها حتى لو تشوفون المحلات كلها محروقة بالكامل بعد ما تم نهبها حتى يكون دمار أكثر بها العمارات الماركتات المحلات التجارية الكبرى كلها دمرت المعامل المراشي وغيره بلاستيك كله متدمر على الآخر يعني. يعني تقدر تخمن مبلغ اللي هسه دمر؟ بالمليارات بالمليارات المبالغ بالمليارات. بله بنيري جو كوديار. حجم بله. حجم هاي العمارة عمارة طبعا العمارة مشهورة هاي عمارة الأجمل لصاحبها كمال الفيوني أبو أجمل. هاي العمارة فقط كلفته حدود ال 700 ل 800 مليون دولار يعني كلها متدمر كامل ما عدا المحلات والبيوت المتضررة. بله وەکو دیار ژ وەکو دیارکردن ژی کاک زەکی کو ملیارا کو زەرەر و زیان bi xelkê keftiye divê deverê de bi bitinê wekû nimûne ev bînaya hûn dibînin ku nêzîkî 800 milyon dînar lê hatiye xerickirin ev vê avahiyê bitinê ku Ya kesekî xelkê Nahiya Başîkê jî diyar e ku zerer û ziyanên mezin ji aliyê madî ve jî bi xelkê keftîne wekû de diyarkirin bi milyara xelk hatiye zererkirin lê xelkê me jî wekû dene diyarkirin ku kî dê tawîza van xelkê ketin aya hikûmeta herêmê aya hikûmeta Iraqê yan jî rêxiraw yan jî kiya kî dê xwe xelkê me kete xwedan û bêjin tawîza wan bide kirin bine qirûbikirin ji layê kesekî ve. Diyar e jî wekû diyar jî çavê kamera badînasa jî di geriyanê de diketin di nava vî bazarî de ku zerer û ziyanên mezin gihandîne xelkê ye. Ji aliyê madî ve, ji aliyê bêjin û aliyê manewî ve jî çekê dema tên seredana vê derkê dikin xelkê me xelkê vê deverê seredana vê deverê diketin û vê zerer û ziyanê dibînitin bi rastî jî wekû beriya çendek ji me dîtî ku yekî ji wan kesan ku seredana mala xwe kiribû bo carekê Dema dîtî hosa ya xirabûyî hatiye ji nav birin bi çavên tijî rondik li mala xwe rênî û sekinî. شيء في المشروع ها؟ Belê çavkê kamera Badîniyan Saadî berdewama di nava başikê de geriyanê biketin û niha jî em ê biçîne di nav mezarên ku gelek mezarên Êzidiyan hatine ji nav birin û peqandin ji aliyê terorîstên DAIŞ ve. Êva êk ji wan mezara ye ku bi dir pêzanîne li ser vî mezarî bizanîn ka ev mezare çi ye û kî ye li vê derkê û سعد إذا تحكي لنا على هذا المزار مزار شنو طبعا قبل ما نتكلم على مزار الشيخ بابك 22 مزار داخل بعشيق وبعزاني دمرت كامل مع القاعات اللي كانت مخصصة للمناسبات والشعارات الدينية. هذا مزار الشيخ بابك مثل ما تشاهدون مزار دمر كامل حتى قبور الأموات لم تسلم منها. Belê hikûmet e diyar kirin ku ev mezarê bêjîn yê Şêx Babik e ku yek ji wan mezarên pîrozê ayînê Êzidiya ye ku dema DAIŞ'ê ev devere kontrol kirî destpêka kontrolkirina vê deverê rabû bi xirabkirina wan mezarên taybet bi ayînê Êzidiya vê girêdayî ev yek ji wan e ku dibêjinê Şêx Babik. Dîsan jî her wekû de diyar kirin kak Zekî ku sê mezarê dî jî li serê vî çiyayî de hebûn. Sid Hebîbe, Sid Xedîcê û Mihemed El Batin ku sê her sê mezar jî li serê çiyayî bûn ew te diyar in jî ku ew jî her sê jî ji nav birîne. Dîsan jî da diyar kirin ku di nahiya Başikê de ku nêzîkî 22 mezarên Êzidiyan hatine ji nav birine. Weko diyar jî ew ve cihekê wan e. Ew mezarê Şêx Hesen jî em ê niho çin seredana kir wan derka jî keyn wan mezara jî bînîn ku ji nav birîn. Ev belê ev yekî ji wan mezara ye ku dibêjinê Şêx Babik ku di nava bijîn senterê Başikê de ye hatiye ji nav birin. Dîsan jî bo pêzanîn ku ku de diyar kirin kagezekî nêzîkî 22 Mezarên Êzidiyan li vê nehiyê hatine ji nav birine. Her digel hindek holên girêdayî bi van mezaran ve ew jî ji nav birîne. Eka qewal tu bime behsa van mezara bikey kengî mezar hatine peqandin yan ji destpêka hatine DAIŞ Wextê DAIŞ hatiye berî piştî DAIŞ hatiye bi du roj e xir peqandin û xir qebir şikandin bînî çirê yek qebir kirine. Yani van çi diviya van diviya ça yani êziya hindaka ça Ev ez tarîxê êzidiye hindakan û asarê êzidiye xir hindakan carî xir. Niho tu çi dibêje wan? Çi dibêje wan Xwedê heqê me jê ji wan bistînit. Înşallah jî dê ava kin dê çêtir kin ji berê xir. Înşallah dêne nav behşî qecarek hedî. Belê wekû me zanî jî ke ku êk ji wan malên xirabûyî ku çebet zerer û ziyanên mezin mala te jî keftîne, mala te jî xirab kirîne. Belê wela sê xaniyet min keftîne. Bes mala mamê min keftiye û mala kurê mamê min keftiye. Şeş xaniyê me keftîne. Bes xaniyet me fidwe bo kişid Êzîdî, bo kişid Şingarê, fidwe bo hemû Kurdistan. Rayet Qewal ku yek ji wan ku zerer û ziyanên mezin pê keftine ji malan jî ku wekû daya diyar kirin sê malê wan yan çar malê wan hatiye peqandin lê sererayê wê çendê jî ku dibêjetin ku ew zerer û ziyanê mala me keftîn bêjin bi fidwa bo çavên wan keç û jinên Êzidî ew ê di nav destên DAIŞ de û hîviya wan jî ew e ku ew keç û jin jî bêne rizgarkirin malê di wekû daya diyar kirin ku mal dê ên avakirin Heke ew keç û jin jî bi selametî bizivirine nav kes û karên xwe de. كاكو صرت احنا هسه حاليا على تلة الشيخ حسن مزار الشيخ حسن طبعا هذا التلة اللي كنتوا تشوفوها كاملة كانت منتجع سياسي أيام الصوم المناسبات الدينية اللي كانت تتجمع بها غالبية شباب وبنات بع الشيخ وبعزاني والطقوس الدينية تحتوي على عدة مقابر أولا وتحتوي بالأساس على مزار الشيخ حسن اللي دمر بالكامل لو نقدم الكاميرا على هاي الاتجاه هذا مزار الشيخ شام سجادين طبعا هم مدمر كامل حتى القبور ما سالمة به اللي ورا مزار الشيخ شمس واللي بعده مزار ناصر الدين. مزار الأخ يقع. بيربوك، هذيك القاعة اللي تبين شوية منها، هذا مزار بيربوك من المناسبات المزار الرئيسي لرجال الدين وجهاء المنطقة. كله كل واحد عنده طواف خاصة به يعني. ورغم هالدمار الموجود وهالمخلفات داعش ان شاء الله احنا باقين. طبعا احنا شباب بعشيقة وبعزاني بغض النظر على الانتماءات السياسية، هدفنا واحد هو بعشيقة وبعزاني. هسه اكو عدة جروبات وعدة لجان لتجمع تجميع التبرعات وللبناء الهياكل والدور السكنية المدمرة بالكامل أو حتى الجزئية أو حتى المحروقة. هناك ضخم كبير من الشباب والتطوع سواء كان بداخل العراق أو خارج العراق في سبيل إعادة إعمار بعشيقة وبعزاني كما كانت وأحلى إن شاء الله. Belê binêre wekû de diyarkirin kak Zekî ku ew ev mezarê hatine diyarkirin ku nêzîkî 22 mezara berî gişme de diyarkirin ku hatine ji navbirin. Dîsan behsa wê çendê kir ku di nava Başik û Behzanê de hindek gencan xwe kirîne grûpên cuda ku dûrî aliyê siyasî ve ku wekû birayetî dest bi dest bikin û bo paqijkirina vê deverê û dîsan bo avadenkirina vê deverê û dîsan bo avadenkirina van mezarên wan bi rê û resmên ayînê Êzidiyan. Ev jî wê çendê diyar diketin ku bi zûtirîn dem ku da xelkê me zibirte ser milk û malên xwe ve careke dî wekû kak Zekî gotî jî ku grûpên cuda hatine çêkirine ji bo evê çendê ku avadenkirina vê deverê careke dî bikine be. Bo pitir pêzanîna jî li ser niho baredoxê nihayê nehiya Başikê bi temamî ka çawa ye gel muqeddim Udey ku ew jî li hêrkeyê amade ye de em zanîn baredoxê nihoyê Başikê çawa ye, aya kengî xelk dê zibirte ser milk û malên xwe, dîsan jî aliyên hendesê an ku tîmên hendesê çawa karê xwe birêve dibene. سيدنا المقدم، الآن الوضع في بعشيقة شلون؟ والله السلام عليكم. اولا تحيه طيبه لقناه بادينان. المنطقه بصوره عامه هادئه، ولكن يعني لحد هالدقيقه ماكو جهد هندسي، ماكو اهتمام، تكثيف جهودهم في المنطقه من ناحيه ازاله العبوات الموجوده في بعشيقه وبحزاني، لأن المنطقه متروكه منكوبه. والنقطه الاخرى كثره الخنادق والانفاق الموجوده تحتاج الى تنظيف، تحتاج الى خدمات كهرباء، ماء، اعاده الحياه بصوره طبيعيه. السكان يجب ان يعودوا الى المنطقه، يعني يتعاونون مع البلديه. باعتقادك يعني الآن هو الوقت المناسب لعودة السكان إلى لا لا، احنا ما نوجه بعودة السكان حاليا، بعد فترة من الزمن، لأن يجب أن تشتغل وتعمل كل الجهات الموجودة في بعشيقة، دائرة الكهرباء، البلدية، دائرة الماء. قبل كل هذا يجب أن يتوفر كادر من الجهد الهندسي، لأن العبوات الناسفة موجودة في كل الشوارع، موجودة في كل البيوت. لحد هالدقيقة قد تكون المسح، عملية المسح الموجودة في المنطقة بطيئة جدا، لأن قد لا تكون موجودة أساسا. العملية التطهير والتنظيف حاليا خالية المنطقة من كل شيء. متواجدين بعض عناصر من بيشمركة، قيادات الحزب الاتحاد الوطني، قيادات حزب الديمقراطي، ولكن كجهد هندسي، كجهد حكومي، كجهد دولي، المنطقة منكوبة مدمرة تماما. أهلا وسهلا. Wekû bêjin muqeddim Udey de diyar kirin ku pêdiviya tîmên hendesê bi zûtirîn dem karê xwe rabin û wan bomban ev ê di nava cadan de ya jî di nava malan de bêne dirustkirin. Dîsan daxwaz kir ku rêveberên bêjin kehrebê, avê, saxlemiyê ku bêne di nava Başîkê de karê xwe bikin. Dîsan jî daxwaz kir ku xelkê me bila niha seredana deverên xwe neketin, ji ber ku pêşê de jî da diyar kirin ku her maleke, her cadeke diyar e ku TNT di nav de heyne. Lewra jî daxwaz kir ku niha ev xelke nezewirte ser milk û malên xwe heta ku tîmên hendesê bi karê xwe yê durist radibin û ev ê nahiyê tête paqijkirin ji wan bombo. بس إضافة دقيقة. بله. شوية أنا كنت تعبان من الطريق والصعود في منطقة الجبل، لأن مثل ما تلاحظ الرماد الموجود في بيتي مكتوب ضابط بيشمركة خاين يعني. وتحول إلى بيتي، وبالإضافة إلى باقي بيوت المنطقة كلها مدمرة، البنى التحتية كاملة، خصوصا بيوت أو منازل العسكريين أو اللي تابعين الحكومة. فلهذا من هذا المنبر ومن هذا المكان أطلب من قيادة إقليم كردستان، القيادة العامة للبشمركة، وزارة البشمركة، أن تهتم بالضرر الذي أصابنا نتيجة خدمتنا في وزارة البشمركة، ولنا الشرف أن نخدم كردستان إلى الأبد. بله، بینەرێ ژە وەکو دا دیار کردن کو ئەو ئێکش ئەفسەرên پێشمەرگە یە کو لەسەر دیوارێ مالەویە نivîsiye ev ئەفسەرê پێشمەرگە خayîne an ku malewî jî nav birîne. Dîsan jî daxwaz kir ku ji wezareta pêşmergeyê ev malên hatine zerer kirin yên efseran bêne tawîd kirin da ku careke dî jiyan zebirte ser vê deverê. Belê bînê rêja li herkem hatine dimaye vê geriyanê ku di nava başikê û behzanê de em geriyayn sopaz bo berêz bêjîn berpirsê komîta başikê Kak Zekî ku û hevalê li gel de ku harîkar bûn digel me de bo dirustkirina vê rîportajê heta careke dî bîn xêr û xweşiya de.